Halo Sobatomania, ini adalah dua motor Yamaha Lexi. Yang pertama yaitu Yamaha Lexi S Prestige Silver, dan yang satunya itu yang di pelek hitam adalah Yamaha Lexi standar. Jadi perbedaan harga 3 juta ya. Ini Lexi S yang memakai pelek warna gold, sedangkan yang standar warnanya hitam. Jadi itu perbedaan pertama ya. Kelihatan lebih mewah kan? Yang Prestige Silver ini dibanding yang silver biasa. Peleknya hitam. Nah, di emblem juga Lexi S ini ada tulisan S-nya ya. Kelihatan berbeda dan mewah. Timbul juga, sedangkan di Lexi standar itu tidak ada tulisan S-nya. Jok ada jaritannya untuk Lexi S, sedangkan jok yang Lexi standar kita bisa lihat tidak ada jaritannya ya. Jadi yang S tentu lebih mewah. Di sini juga Lexi S sudah menggunakan keyless key, sedangkan yang standar masih kunci standar biasa ya. Begitu juga dengan shock tabung pada Lexi tipe S, ini kelihatannya lebih mewah ya. Sedangkan di standar kita tidak mendapatkan shock tersebut. Jadi perbedaan harga Lexi S itu di angka 24 jutaan. Tentunya sobat bisa mengontrol bagaimana pengeluarannya, apakah yang beli yang standar di harga 21,7 atau yang Lexi S 24,7. Sedangkan untuk mesin sama ya antara keduanya, yaitu menggunakan mesin Esso AC 1 silinder 125 cc, di mana memiliki power 8,7 kW serta torsi 11,3 Nm. Dan juga untuk tipe S ini sudah VVA, ada stop start sistemnya, lampunya LED, digital speedometer, bannya tubeless juga. Ada hazard, ada smart motor generator ya untuk mesin sehingga starter lebih halus. Juga ada power socketnya untuk cas HP. Intinya yang paling menarik di sini adalah keyless key-nya ya. Jadi perbedaan 3 juta keyless key aja kita sudah dapat ya. Yang begitu sangat safety untuk keamanan dan kelihatan sangat mewah. Sobat bisa lihat kunci smart key atau keyless key ini di Yamaha Lexi S. Terus di sini ada power chargernya ya. Oke buat sobat, semoga ya video ini berguna ya buat sobat yang akan beli Yamaha Lexi, mau pilih yang Lexi S atau yang standar. Itu balik lagi ya sesuai dengan selera dan juga tentunya mengontrol dana pengeluaran. Terima kasih atas waktunya. Salam satu aspal.